Manalangin tamo, o lubos mayupayang igpa, i Kristo nga anak mo mi katawan niyang tao, alang-alang ke kami, at mi daw niya kin templo. Itimawa no sana ring puso mi king pamikasala, at iatad na kami arapan mo. Itiyaduan mi king kamlataning ginuming Yesu Kristo nga anak mo, ang mabiyad magari kambe mo, king kami tunganing banal Espiritu, manggaman king alanangga. Amen. Pamamasang ibot, king libro ning propeta Malakias. Ngana ning ginong mayupaya, iparalake ing kakong tubod, ban isadyane ing dalan para kako. At ing ginong kekong panintunan, biglayang datang king keyang templo. Ing tubod apag nasanyong akit, datang ya, at ibulalag ne ing kakong kasunduan. Dapot nino ing malyaring makapibata king haldo a panyatang na. Nino ing malyaring makaligtas potang luntone. Mengariya king matapang asabong. Mangariya king api adadalise king bakal. Datang ya pan manukom anting taong maminu adaralise king pilak. Nung makananong daralisaya ning platero ing pilak at ing ginto, makanyan mo naman ing daptan na ning tupod ning gino. Dalisaya no ring pari, bani dalaro king gino, retang karamtan aayin. At ding ayin, at darala rading may malen ning Huda at ning Jerusalem, para king gino, maging karapat dapat lo kaya antimo kimilabas a panahon. Ing amano ning gino. Salamat, King Diyos. Ting paspul ning syudad a matwana, pakabuklat yun nala, uling lungubya, ing ari ning ligaya.
alang aliwa, nuneing ginong mayupaya. Tagumte, kakamtan na king marangle ni Hinggera. Ting lumang pasbol ng syudad, pakabuklat nila, uling lungubya, ing ari ng ligaya. Ninuwari iting ari ning ligaya, ing ginong mayupaya, ya ing ari ning ligaya. Itiya ing sala, apakilala king kiyakang dalan karing bansa, at munye dangalan king Israel akiyakang balen. Ingino mantabe yake kayo, At keka antemorin. pamipasyag king mayap ng balitang Kristo, agpangkang San Lucas. Ligaya keka o Ginoo. Mira singaldoban ato paran di Jose at Maria, ingiutos na ing batas ng Moises, at gampanan ing seremonya
king pamaglinis. Inya delare ing anak king Jerusalem banidaon de king Ginu. Itiya ing masulat king kautusan ing Ginu. Ing balang pangane lalaki kailangan niyang mitalaga king Ginu. At mintala mo naman ka rin banidaon sakripisyo ang timoy utos ning kautusan ning Ginu. Kaparis sa pati-pati o kaya aduang pitsyon. Ating metong lalaking manuknangan ka rin Jerusalem, ing lagyo na Simeon. Metong iyang taong mayap at makitakot kin Diyos. Panaya na ing pangaligtas ng Israel, ing banal espiritu at Chukeya. Pepabalo na kaya ning banal espiritu, ing eya mate, hanggang ene akit ing Kristo, apengako ning Ginu. Kingagyag ning banal espiritu, linubiyay Simeon kin templo. Inyanding pengarin ng Jesus, dialare king templo, bandapta ning yutos ning batas. Kimuna ning Simeon ning anak, karing kayang takde, at pepasalamat iya kin Diyos nga na. Gino, pabren mo ning painawa ining kekang alipan. Ngenitiparan mo na ing kekang pangako. Ikidana mo rin ding matako ing kekang pamagligtas. Na kekang sidiya king arapan ding sablang bansa. Meto nga sala, napakilala king kekang dalan karing pagano. At munye dangalan king Israel, na kekang balayan. May pamulalala ring pengari ning anak, king sinabi ng Simeon, tungkol king anak da. Benendisyon Simeon at ngara, nganak kang Mariang ima ng Jesus. Pinili niya ning Diyos iting anak, para king kapahamakan at king kaligtasan ding dakal king Israel. Makatalagayang maging tanda, iba't kin Diyos. Dapot ding dakal at tao, libakande. Makanyan, mi bulalag, ing isipan ding dakal. At ing kalungkutan na kasing taram, ning meto nga sundang, sugatane, ing puso mo. Atin mo namang meto nga propetisa ka rin, ing lagyo na Ana. Anak ning Fanuel na iba't king tribo ng Aser. Metong iyang babaeng tutu ng matwa at kayutos ng 7 banwa ning asawa na kay bat may baluning 80 at 4 na banwa. Ebitasang mama ko kin templo, aldot bengi sa sambaya kin Diyos, king kapamilatana ning pamagayuno at pamanalangin. Kitang oras mo namang ita, dinatangiya at pipasalamat kin Diyos. Migsalitayang tungkol king anak, para karetang manaya king pamagligtas ning Diyos king Jerusalem. Inyang ato paranda na ing sablang adwaning batas ning Ginoo, migbalik la Nazaret, Galilea, ing balendang Tibuan. Ating anak, may ragulya, at maging masikan, may biyasaya, ating grasya ning Diyos, at Chukeya. Ing mayat ng balita, ni katamong kaligtasan. Kapurian. Luklok tapo. Magrasyang bengi po kay kayungan. Magrasyang bengi po among. Kumusta na ko po? Mayak po. Long time no see.
Masaya ko po, pasibayo, may kapagmisa ko, kaniting santuario dambana ni Gatang Birhen de Lourdes, nang nuka rin po ating ko pong special na debosyon king Birhen ning Lourdes. Uli po nga tinyang maragula, kabaluan ing Birhen ning Lourdes, king kwento na po ning bukasyon ko, king pamagpari. Ne po, pinata na ko pong imako, tao ko po dila-dila Santa Rita, bala pong Sabado kanita, kalupo seminaryo, balang Sabado sisimbaya, ketiking dambana ng apong Lourdes. Ne po. Then after 8 years of formation ki seminaryo, pepayos na nga pong seto, then binyan po yung ordinasyon ko po, February 11, 1995. Yapin po king February 11, 31 years na ako po. Ne po, tutuwa na po yung bili. Ne po. Yapin po ating kong special na devotion, yung puso ko, ing Birhen ning Lourdes. Dindamta mo po ngeni, ing kapesta na po, yapin ing pamagdaon, o pangadaon ning ginuking templo. Dindamta ing ebanghelyo nga na, mi daon la, agpangking anyawara na, ning kautusan na, ning Diyos. Mi daon la, agpangking anyawara na, ning kautusan ning Diyos. Kung nando ko po, kung mais ang puno, ano ang bunga? Di mais. Kasi mais ang puno eh. Kaya ang bunga ay mais. Mais ang puno. Ano po yung kasabihan ni Wari? Kung ano ang puno, siya ang bunga. Ne po, nung nanuya impon, iya ing bunga. E pinmamungang biabas, ing santul. E mamungang mangga, ing mansanas. E wari, nung epin nga na, kung ano ang puno, siya ang bunga. At iti ing mayakit, king ginutamong Jesucristo. Ing mapamintong ginong Jesucristo, ikit na itang meto nga matibe, halimbawa o modelo, pilimbawanan, king kapamintuan, o pamanuki, king kaburyaning Diyos, karing kayang pengaring i Maria Ampoy Jose. Na dinawon king templo, nga nasi itong oting anyawara na po ning kautusan ng Diyos, ing balang pangane, na ing balang pangane, dapat yang idawon king Diyos. At iti, may mintula, ewari, daming lakbelang marayo, may mintula, king kaburyan, king kautusana ng Diyos. Ing balang pangane, midawon niya, king Diyos. Inapin siguro ako po, pangane ko po, midawon ko king apong Gino. Ne po, anting pari. Dapat hanapin, patang magdawon taking apong Gino, dapat is always the best. Aluwa mo itang etana buri. At yung pong sisti kanitang mino ng panahon, po tayong anak lalaki, may naging pamag-aral, matsura ya, na po rin pengari na. Papagparian mo niya yan. Bobuyari ng pong matsura ya, yari makisawa. Nga na. Ay, anak mo yan, biyasa ya, papag-abogado me. Ay, anak mo yan, biyasa ya, papag-doktor me. O ito po yung sisti kanita. Papagparian mo niya mo, yari makisawa, matsura yan, dili ka rin anak ta. Nga na. Pero ngini po, alina po ita. Aliwan na po ita. Ne po, ing pamaglob seminaryo, dapat apasar mate ang written exam, but apasar mo ang interview ng lumpari, at kadwa, dapat guwapo ka. Iya ko po, malakas ko po baker. Milo po seminaryo. Ali po, balik tayo kitang kay, na idawon, itapin may yakit ka rin pengari na ning ginutang sa Kristo, yung pilimbawanan, yung modelo, yung pamanuki, pamaminto, king kaburyaning Diyos. Japin miglakbelang marayo, ti paranda, may mintula, king kaburyana ning Diyos. Antimurin, migdawon la, agpang king anyawara ning kautusan ning Diyos. May mintuno naman, na magdawon lang, patipati, or paris patipati, o kaya
pitsun. Ang timurin, may sabihin niya ng pukeni, na may mintuing Birhen Maria king anyuwara na po ni kautusaning Diyos, na dapat siyang dumalan king cleansing. Diyan po nga dapat. Alam po nga bakas kasalanan ng Birhen Maria. Pero ti para na pamurin ita. Ne po. Inyapin po ining mayakit karela. King Birhen, ang po kang San Jose, ang kanilang pagtalima at pagsunod ng kanilang pamanuki, ang pamanupad king kaburyaning Diyos, iyang maging dalan, banihayag at ibulos na ning Diyos, ing kayang grasya, karing kayang pinili. Kalupan na king Birhen Maria at king San Jose. At timurin, tipo nga duwaken ni, na maging pilimbriwan ang puging pamaminto, king kaburyaning Ginoo. Ito po nga duwang matwa. Matuang Simeon. Nanuka rin po tagang memintuking kaburyaning Diyos. Tagang migsilbikin templo. Ikuha na pong metwa. Na hanggang Eya mate, hanggang ene akit, ing talapagligtas. O ing Kristong pengako ning Ginoo. Ang timurin, Ana, na ikuha na pong metwa mo naman. Pero still, memintuy pa mo rin king kaburyaning Diyos. Di emerim la, king kayong pamanyuyukin templo. Nga pitulang banwang miyabing miyasawat may byuda ng 84 years na pong byuda. Katwanan na po, Pero still, itaping kapamintuan king kaburyaning nga pong Ginoo na gewana. Inyapin, mibulos mo namang karela, ing kalam at grasya ng Ginoo. Ikit da, akam tanda, ikalang anyawaran king Ginoo. Simeon, ewari, king kaswelo na po, ewari nga na. Yapin po yung Simeon Canticle po ini. Tampangadyan tamo ng night prayer. Na nga na, Ginoo, pabuhay mo na akong mate, magpainawin ka ng talasuyo, ikit na no, pero yung mata ko, ing talapagligtas sa pengako mo. Wala mo, itang ekspresyon tamo ng kaya, ay, Lord, pwede na akong mate, nga mo. Apayari ko no ring anak ko. Masating no bili ring anak ko. Para po ring alawang pengari o alawang makatwa. Po. O ito ping mayakit na ang pagtalima at pagsunod sa kagustuhan ng Diyos ay daan upang ihayag at ibuhos ng Diyos ang kanyang biyaya sa kanyang mga hinirang. Inyapin po, ing pamidawon king sarili king apong Ginoo, may itong iyang pamanyuko at pamananggap, kaniti pong kayang kaburyan. May itong iyang pamanupad na inayahan natin na mangyari sa ating buhay ang kalooban ng Diyos. Tapong pamanuki, pamaminto, papabusten tamong tagamong maliyari ang kaburyaning Diyos king bietamo. Napin po, anapin maging daan para mapuspos ibuos ng Diyos ang kanyang biyaya sa kanyang mga hinirang. Imbirhen Maria, nga tapong manalangin, Bapo Maria, meet mo aking grasya. Hail Mary, full of grace. Imbirhen Maria, mikat mo niya king grasya ning apong Ginoo. Bakit? Inya pong ating midin ko pong oportunidad maging rektor ng katamong shrine. Inya pong 2013 hanggang 2017. May puto pong, dapat 6 years ko po keti May puto mo pong aduang banwa. Uling begutan na akong bishop, dila na akong king shrine ng apong mamakalulu. Inya pong rektor ko keti, ating kumpong sabihan na magaling na mag-paint, Tao Betis, yung lagyo na Randy Nulod. Nung po nga pansinan niya po yung kisami na po ng matuwang shrine, na po, karin mayakit po itang pang-bless, na mipuspus siya, king grasya yung Birhen Maria. O ito po rin madidepict ka rin, kitang maragulak kisa, ito pong kisami na tidwala pong plywood po rin, dagulda po ng painting sa reta. Mumuna, itang annunciation, na yaing may piling maging indo ni talapagligtas tamo.
ning talapangabos tamo. Dan kaduang painting, yapintang mi baitia in ginunang sa Kristo, maging indune ning Diyos in Birhen Maria. The virgin birth, hanapin. Then, tangkatlo, nanyupit ng katlo, nangatandaan niya pa, itang Assumption, na mita siya banwa, kradot katawan, in Birhen Maria. Diba? Kadagula pribileyo, grasyang tinggap na. Then, tang kapat, wari katukin niya po itang August 15, tang August 22, nano niya po ita, ing pangkorona na, ning Birhen Maria, karimbanwa, anting reyna ning mabilog ayato. Diba? O ito po, karatang painting areta mayakit ning Birhen Maria, anapin, siya'y kinalugdan ng Diyos. Siya'y napuspos ng grasya ng Panginoon. Ang timurium po, nung apasinan niyo po rin ning 18, pang-19 po yung Birhen Maragula image, pong mialiwa pong images na po ning Birhen Maria. Ren, masalamin la naman po, mamiyakit ang panganuan na ning Birhen Maria. Panga-blessed na, nung lawentala po rita pong Birhen na matalakad kini pong garden tamong Elardin de Maria. Ito pong pribileyo na miyabiyay kaya na maging indun at pinanunciation, maging induya. Ba't po atong kadwa, apansinin niya po, itang the pregnant mother. Itang mabuktot siya in Birhen Maria. Po. Pero po, ang pepagwa ko pong areta, atin na pong, apansinan nyo, atin na pong prayer. Kita pong base. Bangka nita, tamo mo pa kodak. Ngunepin, magdeposyon tapin. Atin pong milyari kayo, atin pong mag-pilgrimage kanita kaya tamo. Dahil pong mag-pilgrimage kayo, po, kaya tamong shrine, lalo na po tapong Lenten season, dakal na po, bas-bas na po rin daratang mag-pilgrimage. At yung pong grupo anta, Cavite la po, ating metong na mig devotion niya pala, mig panataya pala. Uli kanong ilang mig kakayanak, mig panataya kitang arap na menalangin niya kitang pregnant mother. Po, pregnant mother. Then, after a year po, mig balik lang pa sa ang grupong areta, kaya misa pa salamat iya, at sinabi na kanako, Father, alam mo, last year, dahil hindi kayo nagkakanak ng aming asawa, nagpanata ko sa pregnant mother, at itapin, ngayon kano, at itapin, at tinaw kanong anak. May kayo anak niya after 1 year. Nyapin kitang tutuki, manalangin kitang tutuki pong image na niya po. Birhen de la Leche. Milk, Our Lady of Milk, pasusuya. Karinya po manalangin, burinapin, na sana dagulya pong malusog, ining kaya kaming anak, nga na po. O ito po rita pong images. Ito miyaliwang pribileyo ng Birhen Maria, may pagkalog kaya. Dito ang aliwa po, dito ang aliwa ng titulo. Natagang margula ayang baging Birhen. Lady of the Poor, Lady of Good Counsel, pati ito pong aliwa, ito pong apparitions. Ito pong image, Birhen ng Fatima, Guadalupe, Lady of the Poor, ito po itang miyaliwa naman po na, ay na po, larawan ng Birhen, na Pepatilipia, kaning miyalawang lugar. At ito pong tauli, mga pasinan nyo po itang local. Lady of Manawag, Birhen ng Antipolo, at siyempre itang patulunan ing Birhen de los Remedios. At ang katataulian po itang Marguldili. Ito pong itang arap, yapin ng Birhen ng Lourdes. Inyapin na lang duda na mikat mo niya king grasya in Birhen Maria. Ngayon hanapin po yung tema tamo. Ingkanwana ng Maria at iyo, itang nano, bakit? O ba't mi panuwanan niya yung Birhen Maria? Why she was blessed? Meging nuwan niya, may puspos siya, kinan mo yung grasya yung Birhen Maria, uling malaguya? Opo, alang duda po. Alang duda, malaguya, ingin dong Birhen Maria. Alang duda, malaguya po. Uli pong ikit ko naman po tagatang mag-pilgrimage kayo po kariking Holy Land.
ikit mo po ang lahi na ning Birhen Maria. Ning kayo ordinaryo yan pong babae, magtinda yang chewing gum, magtinda yang shawarma king dalan. Diyos ko, kalaguna. Inyapin po rin ng abe kong doktor na may pilgrimage, ba't kaya paming dinner kitang hotel, managkala pong, tara among, manganta sa guling shawarma, manyaman shawarma keni nga na. O yung tinipa kami, ba di ba, ba't tapang mengan nga ako? Ali, basta nga na. O tito kinako man. O ba't ka tipami? Makakaila pong dakalam na magtindang shawarma. Then minorder la. Ba't kaya pang mengan, mamangano naman rin doktor abe ko. Then napansinan ko. Niya pala nga ako. Niya pala, ba't tapang mengan, mamangano kayo naman, bakit? Pangalaguda? Ito ang magtindang shawarma. Inapin na lang duda, malaguya yung Birhen Maria. Pero aluwa po ito yung dahilan. O ba't maging nuwan niya? May panuwanan niya, may grasya niya. Nune, nganapin po ng tema tamo, inkanwanan ng Birhen Maria at iking kayang pamakirandam. May kirandam niya, mo ka ring balugbog na nune sinapuso niya. Wari nga na, selikot na ngan, sinampan na nga iti kayong puso na. Nga na. May kirandam niya, king kaburyani nga pong Ginoo, mo kayong balugbog, nune mismo sinapuso niya ang mga kautusan ng Diyos. Yang biniyaya na ng indong Birhen inya. Inyapin, ulimbyas yang makirandam, inyapin, meging yang mapaminto king kaburyaning Diyos. Inyapin, emo apikawani rening aduang areni, pamakirandam at pamanupad o pamanuki o pamaminto. Potang imeto nga penga, nakabiyas yang makirandam karing penga rin, ha? Gadong nga nakiti, biyas yang maminto karing kayang pengari. Na pinuite po yung Birhen Maria, mi panuwanan niya, mi katmon niyang grasya, polining kayang pamakirandam at pamanupad, king kaburyana ning Diyos. Nyapin kapatad, itamo mampu. Ini po sana inganyawan tamong special na grasya. Kaninti po ang kaya tamong, siguradong magpanatala rin alawakan yan. Magsyamla. King kaya tamo pong pamagnobena ang apong Lourdes. Uling balot tamo po mapagimalaya, king kaya tamong Birhen ning Kabetikan. Na magpanata tamo, manyawad tamo king apong Ginoo. Na rin miyalawang grasya nga rin ng anyawaran tamo, sigado pong imbalang metong kaya tamo at inyang dadalan na special intention. Pero sana tandanan tamo po. Mikat munta mo king grasya nga iti. Mibulos mo kaya taming grasya nga iti. Nung ato parang tayapin. Ni atularan tayapin ing Birhen Maria. King kayang pamakirandam at king kayang kapamintuan. Pamakirandam at kapamintuan. Napin mibulusing grasya ingindong Birhen Maria. Napin po sana itamo man o ining anyawantang special na kalam. Bawang lalong lumalam ikatamong debosyon kingindong Birhen Maria. Maging yata ng mo maging debosyon mo, maging bukasyon tayo imbi. Naning bukasyon tayo imbi, yapin tang biyasa tang makirandam at maminto king kaburyana ning Diyos. Ban kanita, kalupan na po ning indong Birhen, itamo man mipkat muantamo king kalam at grasya na ning apong Ginoo. Amen. Talakad tangan po, panalangin ding malda. Miyabe-yabe, manalangin ta ang Yesus, ingkatamong malunusan at tapat at mata sa saserdote, na malyaring sumawap hanggang kapatad tamo, nga tapong manalangin. Ginoo, ipakit mo ke kami, ingke kang sala at lugod. Ginoo, ipakit mo kaya kami, ingke kang sala at lugod. Ban ingke katang Ginoo, tanggapano ring anak, ang gyamang alang mi pakilala karela keya, manalangin taking Ginoo. Ban ingke katang Ginoo, tanggapano ring pengari, ang gyamang elamig tagumpe, miyatad ka ring anak da keya,
manalangin taking Ginoo. Ginoy, bakit mo kaya kami ang sala at lugod? Ban ingke katang Ginoo, tanggapano ring masulong naking edad, agyamang ere pa akikilala, ing talapagligtas, at epa may katagpong kapayapan, manalangin taking Ginoo. Ginoy, bakit mo kaya kami ang sala at lugod? Ban ingke katang Ginoo, tanggapano ring sablang balayan, ang gyamang alalang kamalayan, king tulang si Diana para karela, manalangin taking Ginoo. Ginoy, bakit mo kaya kami ang sala at lugod? Ban ing Ginoo, tanggapano ring sablang Kristiyano, agyamang may bigulang payaslag king kayang sala, karing sablang bansa, manalangin taking Ginoo. Ginoy, bakit mo kaya kami ang sala at lugod? Tanggapana sana ning Diyos ang kapasalamatan da rin pepamisa. Yuli na sana king kayarian ng maligaya, rin kapatid tamong mayangon na biye, ipanalangin tala king Ginoo. Ginoy, bakit mo kaya kami ang sala at lugod? Ngeni, adwan tamo yung sarili tang kapagnasan. Ginoo, tanggapan mo rin kay kaming panalangin, kilubniting banala karinan, ang nuka dinatang ban makitad mo kay kami. Ipakit mo yung kay kang lugod, karing sablang inarap mi keka, o ginumi, manggaman king alanangga. Amen.
Kapatad, ing dulang ning Ginoo makasadiyane, manalang kayo bang kaya tamong daon matanggap ya, arapaning Diyos igpang lubos mayopaya. Tanggapanes, sana ning Ginoo iting daon karing gamat mo, king kapuri ang panikaligayan ning lagyuna, king kasaplala tamo at ning mabilog ng banal akapulungan. Ginoo, tagapan mo reting ay na yampang ng mitmong tula, ning kekang banal kapulungan, uling king pangatupad ning kaburian mo, ing kekang anak, dinawon na ing kayang sarili, anting meto nga korderong alang pintas para kimbien na ning yato. Tinganaduan mi kilagyon ng Kristong Ginomi. Amen. Ing Ginoo mantabe ke kayo, At kaya ka, antemori, itasyula ring puso yo. makatas na la, king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo a Dios tamo. Iti karapat dapat ampon matulid. Tunepin, karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kamparati at numan karin o higpa, Diyos king lanananggat lubos mayupaya, kabang pagmasusyan miya, kapigaganakan king nuwan na Birhen Maria. Iya ing Birhen na anak ng babae ning Sion, aking pamanupad na king batas, dinawon ni kekay ng anak na, hindi gaya ning balayan mong Israel at ing sulu ding sablang bansa. Iya ing Birhen nakasawop king tangkamong kaligtasan na midawon keka king alampinta sa kordero, ing misakripisyo king altar ning krus para king katamong kaligtasan. Iya ingindong Birhen na migtamasa kanting anak ng kanuwanan, melungkot king ulaning Simeon, dapat may tula king balayan mong liluwal, bansalubungan ing kayang talapangabos. Ginoo, akakit ming kang lingap, king pamisan metong ning anak at ning ima, king dalisen ng lugod, king metong na perakayanan dang dusa, king metong pagnasan, mamatula keka. King tula na dalalit ming kekang ligaya, kambiyaning sablang koro ring anghel karimbanwa, at ngamingan pupuri. Tunay kapin banaloig pa, ika ing panibatanan ning sablang kabanalan, ulinita pagparalumpomi, pabanalan mula sana natingayin, kingambu ni kayang espiritu, ban para ke kami, magawalang katao ng pong daya, ning kinuming Yesu Kristo. Bayuya mi daon kusang lug, king pamaylas at kamatayan, king wane ing tinape, pipasalamatan akat pinori, piraso na ing tinape. Diwang na iti karing disipulo na nga na, kunan niya iti, ikayungan at mangan kayo kaniti, uling iti ing katawan ko, na midawon para ke kayo.
Makanyan mo naman kay batning apunan king wane ing kalis. Pasibayo, pipasalamatan akat pinuri. Diwang na iti karing disipulo na nga na. Kunan niya iti ikayungan at minum kayo kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ko. Ing daya ning bayo at anlang gantipan. Namibubu para ke kayo at para karing sablang tao. Ban kanita, ipatawaran la ring kasalanan. Daptan niyo iti, kimpamigagan na kayo, kanako. Misteryo ning kasalpantayanan. Inyangeni, kaganakan mi o ikpaing kamatayan at pamanyablin ng mebie ning anak mo, daraw mi keking tinapi ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, impepaliarian mo kaming matampang talakad arapan mo at sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamuwa mo, kamingan sanang misulusulo, king katawan ng pong daya ng Kristo, tipuna na kami anting metong ning banal na Espiritu. Ganakan me o igpa, ing banal na kapulungan mong makalaganap king meto yato, ban mi ganap ya king dugud, kambe ng leyong kalabing apat ing papa mi, i-Florentino yung obispo mi, yamong pering ke kaming rektor, ading sablang pari, ading sablang diakono na susuyo, king banal mong kapulungan. Ganakan mula naman ding kapatad mi, na pepainawan at maninayang sabling miye, ading sablang miyangon na biye, tanggapan mo sana, king masala mong arapan. Pakaluluan mo kamingan, gaan kamingan karapat dapat magkamit kim biye alanangga, ban kayabe ng Maria, imbirhen induning Diyos, imbirhen ning Lourdes, yabe ng Jose na kayang pakamalan na esposo, kaya bering apostol ating sablang banal, sa Nicolas ting Tolentino, at inupad king malmong kaburian, king kekabaning panahon, puriyan dakat paligayam, kamanatan ng Isokristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya, igpang mayupayang tutu, kagumnaning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman kingalang angga. Mapaminto karingamanon talapangabos at inalkus ning banal ng turo nga tapong mangangas manalangin.
Ikabos mo kami, O Ginoong sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, bangking kasopaning pakalolo mo, parati king mikabos sing kasalanan, at miligtas sing sablang kaligaligan, kabang manenay kami, kambiyaning maligayang kapanaligan, king panatangan ng Iso-Kristong, kaya kaming talapangabos. O ginuming Jesucristo, sinabi ka rin kay ang apostol, ing kapayapan lalakuan ko kaya kayo, kapayapan ko yung babiya ko kaya kayo. Emo, sana babaligdan din kasalanan mi, nunay pansinan mo, ing banal kapulungan mo, at pamayapan mi, pampesan metungan, agpangking kaburian mo, ikang mabiya at magari, manggaman king alanangga. Amen. Ikapayapaning ginumantabe sa kapilan man kaya kayo. At kaya ka, Antimorin. Yang pangtaya po yung waganing kapayapan, king metong at metong. Kapayapan po kaya kayungan, kapayapan. Kapayapan. Niyo ing kordero ning Dios, ning lalagko ing kasalanan ning meto yatu, nuwan la ring mayaws makisulo, king apunana ning kordero. O Ginoo, Ginoo, yak matampang tanggap kaya ko. Dapat ikis may nga manang mo, umaya na ako.
Manalangin tamo. Ginoo, ti paran mo ing kapanayan ng Simeon na emete hanggang emika pabeleyong manakit king Mesiyas. Nanusan ng iting pamakinabang iganap na ing grasya mo karing kaladwami at sadya na king salubong kang Kristo potang datang iya banidala na kami king bialananga uling ing ginumi manggaman king alananga. Amen. Gambanan tayo pong yening pamimdisyon karing dadala niyo pong kandila. King Aldoyti, makiabitamo, kay Jesus at Maria, King pangadawon na ning kinukin templo, uling iting kapag masusyan taya mo naman, kambiyaning tulay, pasyag tayo Jesus, anting sulu, din katamong biye, at matula tayang tukyan, kaya kabaning dalan, anting mo, hindi pata ng Maria. Ganakanta mo naman, ing kayabi ng Jesus at Maria, kailangan talang tanggapan ding krus ding biye, adatang kikatamo, uling itiya, ing dalan. Igasal pantayanan ding Kristiyano, ing dalan ning tutuki king sulo ng Kristo. Panalangin pamendisyon kandila. Manalangin tamo. O Diyos sa igpami, panibataning sablang sala, bilalagme kang Simeon inke kang sulu ning kapahaygan karing bansa. Bendisyonan mo reting kandila at pabanalan mula. Nanusanang ikaming magdala kareti ban munie kapurian king kang ligaya. Lumakad kami king daklat ning kayapan at miras king sulong saslag kapilanman. Tiaduan mi kilagyon ng Kristong Ginumi. Amen. Amen.
taang po saguli. Pwede tanong padanding kay katang kandila. Ne po. Buri ko pong ipayabot ang kapasalamatan kay kayong meni muna kaniting kay katang mumunang nobenaryo ng Apo Lourdes. Karakalatahong kakitang kalulwalan. Salamat karing mag-sponsor sa poreng mag-offer misa. Bay po misa, nung pwedeng panikwanan, dito po pa misa, yung Paris Rectoral Secretary tama na yan Dumita uli na po, kinabukasan po miyaber at ang kayang intentions po. At makain mo rin, hindi na po ba yung sound system, yan ang kayakatang gagamitan. Yan nung siguro po, ikit yung barugla improvement, kaya kayakatang sound system. Pero mag-fine tuning la po. Dito ang comments yun, nung ating ko pong comment, kaniting kayakatang sound system, lalong masanting, bantay lalya pong sales, ma-perfect yun yung kayakatang sound system. At kaniting mo muna ng aldoning kay katang na binaryo, ana po kasanting, potang mumuni ka keng pibatan mo. Kaya kami pong pari, yang minipat na keng destino, potang kumbiranda kami retang dati, na kayo po kasaya kanita. Mingari mo na yung mumuni ka keng balematwa. There is no place like home, nga tamo, Dito nga kayo biyayan mo, iba ang may pinagsamahan, ngara. Dito ang sinerbisyo mo, at kaya kami pong pari, alwami kang magserbisyo, kaya beyo. Yan nandin na ni Karano niyamong lalapit na kaya rin. Kaya okay mo po ito, ila naman nga na rin sa serbisyo. Agyang ding alwa pong ministers, EMHC, electors, commentators, welcome nang mag-serve kini. Shrine niya po ini, Archdiocese Shrine niya. At yung pang taga Santo Domingo Minalin kini, pero tagad ibang may pinagsamahan nga na, Kaya kami po magbalik keng destino, alwang tula, alwang sigla, bibabalik ing pamyabi ang pong pami, sulo-sulo. Yung kayakatang megmisa, kaya po yung pangabitong rektor na ning kayakatang shrine, po. At timong sinabi na, ditang painting nitang matuang pisamban. May ligo po kayong painting, paano na nga mong ita. No kasating pinaman, the same time dining, Hardin de Maria, dining pepagwa ng imahen na ning pambirin, o po kasanting At siyempre, importante mo rin ang akayabiyaya na kayo kilman ng apatabanwang. Pasalamatan tayo po, Reverend Father Edgar Abong Garupa Nilyo. Palakwan tayo po yung mga. Nakalasalamat tamong ating kapiestan. Kanya pong San Simon, makadistino, mipapangadita mo po, mipapanantabi. Dakal pong salamat, Maya Pebingi po kay kaingan. Tita pong prosesyon, kaya rin na po niti. Salamat po. Maya Pabengi po kay katahamo. Dakal pong salamat karing mig-offer Bear Brand Adult Plus. Gamitan po para king Corporal Acts of Mercy ang maganap king February 14, although Sabado kay bat na po ng 6:15 a.m. Bukas po, yung malyari tamong i-offer, skyflakes po or biscuits po. Dede po ibiela karing kay katamong elderly at masakit akabaryo kay tiking kay katamong pong baryo. At yung pong sponsor tamo bukas, yapin niya po yung mas sponsor MJMI Construction and Trading Incorporated. Dakal pong salamat. Babekyan naman po yung magkapasalamatan, ng among per, ang poporing kitamong Rectoral Pastoral Council na may mintala pa, mamigsadyala pa po ka rin king San Simon, andyan po yung dalan mi San Simon ngayon, ni masakit, pigdula panda ko po, inapin po, ako po migno, kami ko pong migyes na po. Siyempre, masaya po yung mumuling pasibayo, king kekang misa na napod na makadawa, making balemya naman na po. Dahil po salamat, ang papuging pesta, naman nagkadla po, kung pumigagan na ka, magdala ko pong styrofoam. Na pong mami staff, kaya ni po pong kauli ko po kanmuya po yung sakyan kong kaya pong Sharon. Inginu man tabi kaya kayo, At kaya kahante mo rin. idukoyo rin buntok yu para king masusing bendisyon. Nanusanang ing Diyos, nakapamilatanan ing pangainduning Birhen Maria, pinawi ning dalundum ding milabas sa panahon, pasalano rin kay sipan niyo, king Aldo ning ustisya. Amen. Amen. Nanusanang ing Diyos sa mitubot king kayang anak, bilang talapangabos ning yato, yubog noong pasibayo ring puso yut kay sipan, king wais ng Kristo. Amen. Amen. Kalupan ng Maria, ingin duning kabyasnan,
It mong kapasalamatan niyo sanang pibulayan, karing pusuyo, mapagmulala ng kanwanan ng Diyos, at atagpuan kang Kristo, at king na Birhen Maria, inguliran ning kekong pamibiyebye. Amen. Amen. At bendisyonan na kayo ng Diyos, mayapain tuto, ingig pa, poning anak, ang poning banal Espiritu. Amen. Ing misa daon tane, umena kayo, king kapayapan. Salamat king King Diyos. Diyos. Magrasyang bengi po, kaya kayungan. Grasyang bengi po naman. Sunod dyan po yung kakatamang prosesyon, papunta king Zona 5. Agat ang kulapureng ihos, ay buat siya po itang eran, papunta po king altar, para po iti payayapong Lourdes. Lakal pong salamat. Makilabas kami po kareng mamik sure, iti paya po yapong Lourdes bang smooth po ing pamanipan. Makilabas kami po. Longing for peace, our world is troubled. Longing for hope, many despair. Your word alone has power to save us. Make us your living voice. Christ be our